Lɛeslama-inek, lɛeslama-inem ɣer uɣerbaz n Lmasiḥ. Aɣerbaz-agi yella ɣer ɣur-i d targit i ttarguɣ aṭas n iseggasen aya, i walaɣ tura tettali-d ɣer tafat. D akken ad nseǧǧel tidwilin ara ɣ-d-issefhmen tidet yellan di ṛṛuḥ akked lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tidwilin-agi ad ttemḍefarent ta deffir ta, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan yerna d ayen ara nṭebbeq. Ɣef wayagi i s-nsemma aɣerbaz n Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad k-id-nenced ad tiliḍ d anelmad, d anelmad n ṣṣeḥ i Ssid d uselmad, Ssid-nneɣ d umsellek-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad nɣer 12 n tektabin, mkul taktabt aḥric, ara d-ihedṛen ɣef wayen yellan d lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Deg uɣerbaz-agi tzemreḍ ad tmarkiḍ iman-ik d anelmad di lsit-nneɣ, s yisem-ik neɣ s yisem nniḍen ara textireḍ. Mi ara tmarkiḍ iman-ik ad tizmireḍ ad d-tessufɣeḍ si lsit-nneɣ timsirin, inadiyen akked isteqsiyen i yellan iɣef ara ɣ-d-terreḍ yerna ad ɣ-ten-id-tceggɛeḍ. Tzemreḍ daɣen ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik akked lmeḥwiǧat-ik. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k ad k-nɛiwen di leqraya-inek u ad d-nerr isteqsiyen-ik. Sidi Ṛebbi ad k-yawi yid-neɣ deg umecwar-agi ifazen, ad tiliḍ deg-s d anelmad i Lmasiḥ. Imeddukal-nneɣ ɛzizen, ad steṛḥbeɣ yes-wen di tedwilt tajdidt seg wahil n uɣerbaz n Lmasiḥ, ideg ara d-necdeɣ yal yiwen i ɣ-d-ittwalin i wakken ad yili d anelmad s tidet i Yasuɛ Lmasiḥ, yerna ad yidir tudert-is, ad yelmed i wakken ad yidir, ad yefhem i wakken ad ijerreb, i wakken ad yili d win i yebɣa Lmasiḥ ad yili. Di tedwilin-agi nettmeslay-d ɣef tnaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan d wassaɣ yellan gar-asen. Kra qqaren-d belli lxiḍ yellan gar-asen yegzem, ur nezmir ara ad nwali tilisa-agi. Deg uselmed-agi-nneɣ nettaɛraḍ ad d-nefk yiwet n tteswira si Tira Iqedsen, anda nwali sin-agi wa deg wa, wa yesnekmalay wa, ur nezmir ara ad nefreq wa gar-asen. Ma nniɣ-d nekk ttwaseddayeɣ, ihi nekk mačči d amasi. Ma nniɣ-d sɛiɣ lextyar di kullec, ama di lmadda, ama di ṛṛuḥ, yerna tilelli-inu d tamagdazt, ayagi yebɛed mliḥ ɣef wayen yellan i nettidir yerna ɣef tidet n Tira Iqedsen i neqqar. Meɛna tella tteswira iṣeḥḥan i d-nessunuɣ i icudden gar sin-agi, tettarra-d ɣef isteqsiyen-nneɣ, tettbeggin-d tamlilt taṛebbanit akked temlilt n wemdan, ara yeǧǧen Sidi Ṛebbi ad d-iger iman-is s tezmert-is akked tnaya-ines taneblalt i wakken ad yexdem lebɣi-ines yelhan, ittqenniɛen, yennekmalen. Nessuneɣ-d yiwet n tteswira i usaḍuf aṛebbani. Nwala-d kra n yeḥricen si Tira Iqedsen akked kra n temsal i icudden ɣer uselmed amasiḥi, i d-yettbanen belli di tazwara mgaradent akked teẓri-nni i d-nefka. Tin mucaɛen akk deg-sent d tamsalt n lextyar. Ass-agi ad nwali tamsalt tis tlata, tis rebɛa akked tis xemsa si temsal-agi mechuren, neɣ kra kan deg-sent imechuren, yezmer lḥal kra d tijdidin ar ɣur-k. Meɛna amek i wen-d-nniɣ, si tazwara nekk ɛemmdeɣ-awen ad d-tefkem isteqsiyen yerna ad tesqerdcem. Nekk a wen-d-ttmudduɣ kra n temsal yettwassnen i wakken ad tent-tissinem, yerna ad tissinem tiririt uqbel, i wakken ur ken-itteffeɣ ara leɛqel mi ara tent-teɣrem neɣ ad sent-teslem di berra. Di tedwilt-agi, tanqiḍt tis tlata mechuren di temsalt-agi, d tikti-nni d akken Sidi Ṛebbi ixleq-d lxir, ixleq-d ccer. Ad nɣer tura kra n tseddarin, lukan ad tent-id-nɣer ad s-nini atan iseɛreq-aɣ-tent-id maḍi. Am tseddarin-agi ara d-nwali. Icɛaya 45:6 d 7. I wakken si ccerq alamma d lɣerb ad steɛṛfen belli bexlaf nekkini ulac Illu nniḍen, nekk d Ameɣlal ulac wayeḍ. Ttakeɣ-d tafat, xelqeɣ-d ṭṭlam. Srusuɣ-d lehna, ttakeɣ-d ccedda. D nekk Ameɣlal i ixeddmen ayagi merra. Xelḍent-aɣ neɣ ala? Ur kun-xelḍent ara? Ɣileɣ ad wen-xelḍent, ɣileɣ ad d-tinim, acuɣer taseddart-agi, d acu tebɣa ad d-tini? Ɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? Ɛni ccer yeḥwaǧ ad yettwaxleq? Nesɛa tiseddarin nniḍen i d-iheddren ɣef wayagi. Ɛamus 3:6, ad tt-id-nwali mbeɛd ma d-nsel i yimdukkal-nneɣ imeɛzuzen berra n lstudyu, i nwala i wakken ad nsel i leryuy-nsen di temsalt-agi iɣef ara d-nehder tura. Ad sen-d-nsel, mbeɛd ad d-nuɣal ad d-nsel i leryuy-nwen, kunwi d wamek i tettxemmimem. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Ccer-agi akk i yellan di ddunit, d anwa i yellan deffir-s? D lecɣal n yimdanen. Yeɛni ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli d Cciṭan i d ssebba n ṭṭraḍat i yellan di ddunit. Xaṭi, d imdanen i yextaren i wakken ad d-ilin ṭṭraḍat di ddunit. D Cciṭan. I Cciṭan, ansi d-yewwi ccer-agi? Yewwi-t-id seg yiman-is, i wakken ad sen-yernu ddnub i yimdanen. D Cciṭan. Mačči d Sidi Ṛebbi? Ala, mačči d Sidi Ṛebbi. Tella yiwet n tseddart teqqar-d belli Sidi Ṛebbi ixleq-d ccer. Ur ẓriɣ ara ma tessneḍ-tt neɣ ala. D acu i d ṛṛay-im deg-s? Ur ttwaqenɛeɣ ara akk yes. Maḍi bla ccek ala. Bla ccek xaṭi. Ala. Ur ẓriɣ ara ayɣer ara d-ixleq ccer, ur ẓriɣ ara. Yeɛni d anwa i d ssebba n twaɣiyin-agi akk? Ɣef anwa ara tt-id-terreḍ? Ɣef anwa ara tt-id-rreɣ? Ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d anwa i d ssebba, meɛna zemreɣ ad d-iniɣ belli d netta i yetḥekmen di kullec. Yeɛni Sidi Ṛebbi iwala yerna yeẓra. Ayagi iban, d netta neɣ d nekk i d ssebba, yeɛni tikwal d netta i d ssebba, tikwal d nekk s tbehbi-inu, s lqella n tmusni-inu, meɛna nnig ayagi netta yeẓra kullec. Yelha. Ddnub-nni i yexdem wemdan, ansi d-yusa? Seg uɛaṣi n Sidi Ṛebbi. Mi akken i yeɣleḍ Cciṭan, s ansi d-yewwi lɣelṭa-nni swayes i yecceḍ? Ansi tt-id-yewwi? Si taɣert uqerru, axaṭer iɣil ad d-yekk sennig n Sidi Ṛebbi. Ansi d-yewwi taɣert-agi n uqerru? D anwa i d-ixelqen taɣert n uqerru? D zzux. I zzux, anwa i t-id-yewwin? Bla ccek d Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen. Yelha. Amdan yettwaxleq-d bla ddnub. Ulac lḥaǧa isem-is ddnub. Cciṭan yella, mi akken i yeɣli di ddnub, yella yiswi-ines. Semmeḥ-iyi kan ad k-gezmeɣ awal dagi. Ulac aɣilif. D acu i yesseɣlin Cciṭan di ddnub? Yecqarra Ṛebbi, yecqarra lɛaḍima n Ṛebbi. Yeɛni, ihi yuɣ lḥal ddnub yella, dɣa netta yeɣli deg-s. Ala, Cciṭan, yeɛni Cciṭan yeffeɣ-d si lmeqsud n Ṛebbi mi d-yexleq lmalaykat. Ansi d-yewwi Cciṭan tikti-agi n ddnub lukan ur tt-id-yexliq ara Sidi Ṛebbi uqbel? D tinesfi, nekk walaɣ d akken d tinesfi akked leḥmala n yiman i yeǧǧan Cciṭan i wakken ad yaweḍ ar wanda akka yella, yeɛni. Anwa i d-ixelqen tinesfi akked leḥmala n yiman? Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma d ccehwat neɣ d lḥaǧa nniḍen i yellan di telqayt n yiman, yeɛni daxel n timmad n lmelk-nni i idenben, yerna i yebɣan ad yesɛu akteṛ di kullec, u ad imlek kullec. Anwa i tt-yerran deg-s? Nekk ttwaliɣ belli ayagi yella di yal amdan. Meɛna ma yuklal ayagi neɣ ala, nekk d acu-yi? Yeɛni nekk mi ara ɛeqleɣ ma d lmelk i lliɣ neɣ d amdan, ihi nekk sɛiɣ tizmarin. Ẓriɣ d anwa i d-ixelqen, yerna ẓriɣ amek ara sennekmaleɣ iswi n tilin-inu. Ihi lmelk-agi ur d-yerri ara s lexber acuɣer i d-yettwaxleq. Dɣa iɛedda tilas-ines. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Tfehmem tamsalt-agi? Nekk ɛerḍeɣ ad d-iniɣ lehdur-nni i d-qqaren yimdanen n waygar-asen. Steqsayen mi ccer d ayen yellan, anwa i t-id-ixelqen? Dɣa taseddart-nni d-yeqqaren xelqeɣ-d ṭṭlam, ttakeɣ-d ccedda, tesɛa lmeɛna. Yerna ma yella d Sidi Ṛebbi i d-ixelqen lxir, i d-ixelqen ccer, acuɣer ara ɣ-iḥaseb fell-as? Yerna acuɣer i t-id-yexleq i wakken ad ɣ-d-yefk tilelli ad nextir gar-as d wayeḍ? Tili zemreɣ ad sɛuɣ tilelli mebla ma ixleq-it-id. Neɣ akka? Yeɛni asteqsi-agi yella gar yimdanen, yezmer lḥal ulac-it ɣur-wen, meɛna yella. Yerna yettaǧǧa amdan i tikkelt nniḍen ad icukk di lehhu aneblal n Sidi Ṛebbi. Kra n ddyanat qqarent-d belli Sidi Ṛebbi yesɛa aṭas n wudmawen, mebla ma nenna-d isem n ddyana-agi. Teqqar-d belli Sidi Ṛebbi yesɛa xemsa n wudmawen mxalafen, tlata d iwetman, sin d tiwetmin. Tlata-nni iwetman lhan, ma d sin-nni tiwetmin diri-tent. Ihi, ccer yella di timmad taṛebbanit, akka i ttxemmimen yimdanen, i wakken ad d-sfehmen tilin n ccer. Ma yella Sidi Ṛebbi d lɛinṣer n kullec yerna yella ccer, ihi ccer yusa-d sɣur Sidi Ṛebbi, tfehmem-iyi-d, d ayagi i izemren ad d-yeffeɣ seg uxemmim-nneɣ nekni s yimdanen. Taseddart am tagi i d-neɣra tezmer ad ɣ-teǧǧ ad namen tikta-agi. Neɣ akka? Yelha. D acu tzemrem ad d-tinim kunwi i yettamnen tura s teẓri-agi n tnaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan? Sidi Ṛebbi yelha yerna ur ittekki ara akk deg txessaṛin-agi-ni i iḍerrun tura di ddunit. D acu nezmer ad d-nini? Ruḥ. Yeɛni nekk sɛiɣ tiẓri, am akken i neɣra di la physique, d akken ṭṭlam d tulacin neɣ d ma ulac tafat, tesmeḍ, d ma ulac lḥamu, ihi ayenni d aḍfar n tulacin n lḥaǧa-nni i yellan di laṣel, ihi ccer-agi d aḍfar n tulacin n lxir. Ack-itt tagi. Ruḥ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tella yiwet n tseddart di Lɛehd Aqdim teqqar-d ɣef Cciṭan, seg ukeṭṭer-nni tkeṭṭreḍ ttjara, yuɣal wul-ik yeččur d lbaṭel. Yerna neẓra belli Cciṭan yella si gar lmalaykat-nni i yesɛan amkan meqqren, dɣa netta ur yexdim ara akkagi ddnub. Meɛna imi iwala iman-is ixeddem akken i s-yehwa di kullec, iḥseb iman-is am Sidi Ṛebbi, meḥsub ulac lxilaf gar-as d Sidi Ṛebbi. Ttwaliɣ, lukan i d-yenna di tseddart-agi, ttakeɣ-d tafat, xelqeɣ-d Cciṭan, srusuyeɣ-d lehna, fkiɣ-d Cciṭan, tili ad tt-nefhem kter. Di tseddart-agi, iqsed-d s ṭṭlam Cciṭan, iqsed-d s ccedda Cciṭan. Mi d-yettwaxlaq yella d lmelk, ixdem yiwet lḥaǧa ur iwala ara deg-s ugur, iwala iman-is yekka-d nnig wiyaḍ. Yesɛa tazmert d tameqqrant, d netta kan i ikeččmen ɣer wedrar n leqdasa n Sidi Ṛebbi, netta yessewṣel s ayagi. Mačči weḥd-s, Gabriel, neɣ akka, akked Mixayil sɛan amkan am netta yernu ɣlin ara. Meɛna yella d netta akk i icebḥen gar lmalaykat nniḍen. Yella iɣumm ukelli s ṭṭupa, s tɛeqqucin d wayen nniḍen. Mačči lmeɛna-ines d akken Sidi Ṛebbi yeɣleḍ imi t-id-yexleq yecbeḥ. Ala, meɛna imi yettwali iman-is belli yessewṣel ɣer imukan ɛlayen mliḥ, dɣa iḥuss belli ur d-iqqim ara waṭas n lxilaf gar-as d Sidi Ṛebbi. Dɣa d tagi i d ssebba d akken ddnub yeffeɣ-d seg-s, yekka-d si daxel-is. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli d Cciṭan i d-ixelqen ccer? Mačči d netta i t-id-ixelqen, meɛna yeffeɣ-d si daxel-is am wakken i d-teffeɣ leḥmala si daxel n Sidi Ṛebbi. Am akken lliɣ steqsayeɣ lɣaci, nniɣ-asen, ansi d-tusa i wakken ad d-teffeɣ? Ɛni d netta i d-ixelqen? Ɛni d netta i yellan deffir-s? Ansi d-tusa tekti-agi? Ansi d-tusa tekti-agi n ccer? Ansi d-tusa tekti-agi n ṭṭlam? Tfehmem asteqsi? Yella wi yesɛan ṛṛay nniḍen? Anda-t uɣbel ma yella Sidi Ṛebbi ixleq-d ccer? Axaṭer ccer diri-t. Ih, ccer diri-t. Lameɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yini d akken netta i ixelqen yal lḥaǧa i yellan di ddunit. Ula d ayen n diri. Anda-t uɣbel ma yella ixleq-d ayen n diri? Yeɛni ihi. Yeɛni wakken ad yerr amdan zdat n sin lextyarat. Ya ad ilḥu akka, ya ad ilḥu akka. Nekk i wakken ad xelqeɣ lḥaǧa diri-tt, bla ccek imi yella deg-i wayen n diri, ayen ara d-xedmeɣ ad yili am nekk. Lukan di lemtel Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan, tella lḥaǧa isem-is nekk, i yellan d timmad n wemdan, d tinesfi i yellan deg-s. Ala, d timmad n wemdan i d tinesfi? Ala, d udem-nni n diri i yellan deg wemdan i d tinesfi. Yelha mliḥ. Ɛni d Sidi Ṛebbi i tt-id-ixelqen? Ah, Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan s lekmal-is. S lekmal-is, s tnesfi-ines. Ah, s tnesfi-ines. Ihi keččini twufqeḍ belli d Sidi Ṛebbi i d-ixelqen ccer. Ah, acu yellan deg-s? Tettwaliḍ ulac acu yellan deg-s. Yelha. Bɣiɣ ad temceččawem yid-i. Bɣiɣ ad temceččawem, ur bɣiɣ ara ad tqeblem kan akkagi tiktiwin. Anɛam a Ḥanan. Xaṭi, Sidi Ṛebbi ur d-yexliq ara ccer, werǧin, yeɛni, ayen i d-ittmuddu yelha, s kra n tukci inekmalen seg-s. Lmelk-agi i yeɣlin yeččur d zzux, yerra iman-is d Ṛebbi, iɣil ulac lferq gar-as d Ṛebbi, yerna yezmer ad yeṭṭef amkan-is. Kemm di ṛṛay-im, meɛna Sidi Ṛebbi yeǧǧa-t, tili yezmer ad t-issenger, tili yezmer ad t-ineɣ, meɛna yeǧǧa-t di ṭṭerf. D akken ixleq-d amdan s lebɣi n tlelli, yesɛa tudert akked lmut, yerna yesɛa lbaraka akked ddeɛwessu. Ihi yezmer Ar ɣur-m d Cciṭan i d-ixelqen ccer. Ih, mebla ccek. Yelha. Iyyaw ad nqerrbet ciṭuḥ ɣer tekti-agi i wakken ad nwali, yezmer lḥal d lḥaǧa ara ɣ-issertiḥen merra di tteswira-agi. Iɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? Anaɣ d netta i d-ixelqen ṭṭlam? Anaɣ d ayagi i d-teqqar tseddart? D acu d-teqqar? Ttakeɣ-d tafat, xelqeɣ-d ṭṭlam. Asteqsi amezwaru, iɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? D taseddart-agi beddat ara ɣ-d-iǧawben. Iɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? Yaxi ixleq-d tafat, isemma-yas ass, yerna ixleq-d ṭṭlam, isemma-yas iḍ. D wagi d asteqsi-inu. Atah usteqsi-inu. Iɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? Ah, iban kan. Mačči d ṭṭlam. Iɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? S leɛqel. Iyyaw ihi ad nemcaṛeɛ i d-inna Umeɣlal. Iɛni ṭṭlam yeḥwaǧ ad yettwaxleq? D acu i yeḥwaǧen ad yettwaxleq? Yenna-d Sidi Ṛebbi ad d-tili tafat, dɣa tafat tella-d. Iɛni tella tseddart, yenna-d Sidi Ṛebbi ad yili ṭṭlam, dɣa yella-d di txelqit? Xaṭi. Ala. D acu-t ihi ṭṭlam? D tulacin n tafat, di leɛnaya-nwen, ayagi ad yefru aɛwiq-agi merra, tenna-t-id akken ilaq weltma-tneɣ di tazwara. Ttakeɣ-d tafat, xelqeɣ-d ṭṭlam. D acu i yebɣa ad d-yini? S tilin n tafat, d acu i yellan? yella ṭṭlam. Axaṭer tilin n lḥaǧa ixelq-d neɣ yettak-d tilin n unemyal-is. Axaṭer tulacin-is tettak-d anemyal-is. Ad s-d-ɛawdeɣ? Sidi Ṛebbi ixelq-aɣ-d nedder. Tulacin n tudert tettak-d neɣ txelq-d ayen umi neqqar lmut. Nekk ur d-xliqeɣ ara lmut, nekk xelqeɣ-d tudert. Mi ara s-truḥ tudert i yiwen umuddir, d acu ara d-yilin? Ad d-tili lmut. Francis Schaeffer, yiwen seg ifelsafiyen imasiḥiyen imeqqranen i yemmuten, meɛna ǧǧan-d lwert d ameqqran i yettnewwiren leɛqel amasiḥi, i yettmeyyizen yerna i ifehmen. Yura yiwet n tektabt tettwasterjem ɣer tutlayt taɛrabt, ad fkeɣ afud i yal yiwen deg-wen akked wid i ɣ-d-yettwalin i wakken ad sɛun taktabt-agi, isem-is إله غير صامت, lmeɛna-s s teqbaylit Illu ur netsusum ara, ma s taɛrabt إله غير صامت, issufeɣ-it-id Dar Ttaqafa. Di tektabt-agi yessefhem-d aḥric-agi s yiwen wudem ifazen mliḥ. Yenna-d: rret mliḥ lbal-nwen. Tilin tebna ɣef tekti n la thèse et l'antithèse. Lḥaǧa ilaq ad tesɛu ayen yellan d anemyal-is, ayen yellan d anemyal-is. Ulac la synthèse, ulac talemmast-nsen, ulac wis tlata gar-asen ur yesɛi ara bab-is. Ala, tidet, lmeɛna-ines d akken yella lekdeb. Qbala, lmeɛna-ines d akken yella weɛwaj. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ɣef wayagi taseddart-agi telha mliḥ, tessefham-aɣ-d tidet di lmeɛna-s. Xelqeɣ-d tafat, lmeɛna-s d akken ṭṭlam izmer ad d-yili, axaṭer ma ulac tafat, neɣ mi ara d-yeɣli yiṭij deg wass, d acu ara yilin? Ad d-yas yiḍ. Ad d-yas yiḍ. Neɣ akka? Ihi tilin n tafat tettawi-d mebla ccek, mebla ccek, tilin n unemyal-is. Nekk ur t-id-xliqeɣ ara. Axaṭer ur yeḥwaǧ ara ad d-ittwaxleq. Tfehmem tikti-agi? Tidet tis snat ara ɣ-d-isfehmen taseddart-agi. Lmeɛna n umeslay-agi ccer di tutlayt taɛrabt, ameslay-agi d yiwen umeslay. Meɛna s tefransist yesɛa sin n lmeɛnat yemxalafen. Yiwen deg-sen, ccer yebɣa ad d-yini ddnub, lmeɛna-s ayen n diri, neɣ nniya n diri, neɣ axemmem amcum. Tfehmem? Ayagi yezmer ad yili di tefransist mal, iniquité, méchanceté. Tfehmem? Méchant, lmeɛna-s amcum. Mal, lmeɛna-s amcum. Ha? Tfehmem? Ccer, lmeɛna-s nniya n diri, leqsed s uḍurru. Ha? Akken daɣen ameslay-agi yebɣa ad d-yini ayen nniḍen akk s tefransist, calamité, désastre, adversité, lmeɛna-s tawaɣit neɣ taxṣart. Di taɛrabt, awal-agi di teɣriqit s lmeɛna-agi-ines yemxalafen, neɣ di tramit, neɣ di tɛebranit s lmeɛna-agi-ines yemxalafen, sterjem-it s taɛrabt, ccer. Ccer. Yelha. Di Icɛaya 45:6 d 7, ameslay-agi s taɛrabt xelqeɣ-d ccer. Ccer dagi, yeɛni lmeɛna-s le mal? Ameslay-agi s tefransist ma teɣram-t, yeɛni d le mal neɣ d la calamité. Yura adversité, lmeɛna-s tawaɣit, mačči le mal. Mačči d le mal. Ihi ameslay-agi di tutlayt taɛrabt ixdem-aɣ-d ugur mi ara t-neqqar. Tfehmem-iyi-d? Axaṭer dagi ur d-ihedder ara ɣef ccer s lmeɛna n ccer akked umcum. Meɛna ihedder-d neɣ iqsed-d tawaɣit akked txeṣṣart. Dagi ad ihedder ɣef twaɣyin akked txeṣṣarin i d-iḍerrun, am ifernuyen, aḍu, akked tibuciḍanin, akked ddunit ideg nettidir. Ur d-ihedder ara ɣef wexdam n ccer akked lebɣi n lextyar n ccer. Ɛamus. Ɛamus nniɣ-f i wen-d-nniɣ yakan, 3. Ɛamus 3:5, 6, acu d-yeqqar? Ineddeh lbuq di temdint bla ma yexleɛ wegdud, tɣelli-d twaɣit di temdint, ma mačči sɣur Umeɣlal i d-tekka. Tagi d taseddart tis setta. Tis xemsa, yettwaṭṭaf ufrux mebla ma tundi-yas tfexxet, yettali ucebbak si lqaɛa mebla ma yeṭṭef-d kra, ineddeh lbuq di temdint mebla ma yexleɛ ugdud, tɣelli-d twaɣit di temdint ma mačči sɣur Umeɣlal i d-tekka. Dagi yettwakteb umeslay-agi tawaɣit. S taɛrabt, kif kif-it am umeslay-nni yellan di Icɛaya. Dagi yettwakteb tawaɣit. Dagi yettwakteb tawaɣit. Ihi dagi tira iqedsen ur d-qsident ara akk belli Sidi Ṛebbi ixleq-d cceṛ. Amek ɛni afus yelhan i iḥemmlen ad d-yexleq tinesfi? Ur t-yessin ara. Meɛna tilin n leḥmala. Lmeɛna-s d akken ma ulac leḥmala, d acu ara d-yilin? D tinesfi. Tilin n tafat. Mi ara tekkseḍ tafat, d acu ad d-yeḍrun? Ma ulac tafat, lukan ad nessexsi akk tiftilin yellan dagi, d acu ad d-yeḍrun? D ṭṭlam. Ulac win i d-yerran ṭṭlam. D acu nexdem nekni? Nessexsi tafat. Ṭṭlam ur yeḥwaǧ ara ad d-yettwaxleq. Ɣef wayagi nefhem belli Sidi Ṛebbi yesɛa lxir, yesɛa cceṛ daxel-is di sin. Ṭṭejra-agi, ṭṭejra n tmusni n lxir akked cceṛ. Asmi ara teččem seg-s, allen-nwen ad ldint, yerna ad tilim am Yillu, ad tissinem lxir akked cceṛ. Am akken Sidi Ṛebbi yesɛa lxir, yesɛa cceṛ. Sidi Ṛebbi ur yesɛi la lxir la cceṛ. Sidi Ṛebbi d tafat, ur yesɛi ara akk ṭṭlam maḍi. Maḍi ur yesɛi ara akk ṭṭlam, ur t-yessin ara. Ṭṭlam ur ittqerrib, ur ittezzi akk ar ɣur-s. Netta d tafat yennekmalen. Amek ara d-yili deg-s ṭṭlam? Amek ara d-yexleq Sidi Ṛebbi ṭṭlam, netta ulac deg-s akk ṭṭlam? Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ihi tiseddarin-agi i d-yettbanen, mi ara tent-nɣer tikkelt tamezwarut, d anemyal n wayen akka i d-nenna, di tidet kan sefhament-d iman-nsent s iman-nsent. Yura d win i d-ixelqen tafat, i d-ixelqen ṭṭlam, meɛna ṭṭlam ur iḥwaǧ ara ad d-yettwaxleq. Axaṭer tilin n lḥaǧa, lmeɛna-ines tilin n unemyal-is. Icɛaya 31:2, tɛawed-d tikta-agi yakan. Ula d netta d ukyis, yeɛni Sidi Ṛebbi ad d-yefk tawaɣit ur yettuɣal ara deg awal-is. Ad d-ikker ɣer wexxam n yimcumen, ɣer wid yettɛawanen imesbaṭliyen. Dagi tawaɣit, imcumen, imesbaṭliyen. S taɛrabt d yiwen wawal, d cceṛ. Lmeɛna-s s trumit le malheur. Wis sin lmeɛna-s d les méchants akked l'iniquité. Tfehmem lxilaf? Ihi sin-agi n imeslayen deg umezwaru ad d-ifk tawaɣit, dagini d le malheur, d tawaɣit. Ad d-ikker s axxam n wid ixeddmen cceṛ, mačči wid ixeddmen tawaɣit, wid ixeddmen acu? Cceṛ, yeɛni les méchants neɣ imcumen, wid ixeddmen cceṛ, nniyat n diri akked lexdayem timcumin. Ɣef wayagi i s-d-iɛawed yenna-d ad d-ikker ɣer wid yettɛawanen imesbaṭliyen. Tfehmem takti-agi? Tagi d yiwet n tseddart anda awal-agi n cceṛ yusa-d mertayen. Di taɛrabt d yiwen n wawal, meɛna di tefransist d sin imeslayen yemxalafen mliḥ di lmeɛna. Tfehmem? Ad nkemmel. Tiseddarin-agi ttakent-d tifrat ɣef yiman-nsent s yiman-nsent. Yub 34:10. A lɛuqal, ḥesset-iyi-d. D acu i d lmeɛna a lɛuqal dagi? Wid ifehmen, iyyaw ihi ad nemcaraɛ, i d-inna Umeɣlal. Ḥaca Illu yexḍa i lbaṭel. Anezmar yexḍa i ubekkaḍ, abekkaḍ dagi d l'iniquité. Lbaṭel lmeɛna-s ad yexdem cceṛ. Ḥaca Sidi Ṛebbi ur ixeddem ara ayen ur nlaq ara. D awezɣi. Afus yelhan ad yexdem cceṛ, d lmuḥal. D lmuḥal. D awezɣi. Taṣeddart nniḍen. Taṣeddart nniḍen. Yeɛqub 1:13, acek-itt tagi. Mi ara yettwaɣwu yiwen, ur s-iqqar ara d Illu i yi-ɣwan, axaṭer Illu ur izmir ara cceṛ ad t-iɣwu. Cceṛ dagi lmeɛna-s le mal, mačči le désastre, mačči la calamité. Yerna netta ur iɣewwu ula d yiwen, netta ur ixeddem ara akkagi akk. Sidi Ṛebbi ur ixeddem cceṛ, ur yekkat ḥedd s cceṛ, ur d-yexliq cceṛ. Ur yettxemmim s cceṛ, ur d-ittak cceṛ, ur iḥemmel cceṛ. Ulac akk d acu t-icerken akked cceṛ i yellan d le mal. Meɛna yezmer ad ittekki di le désastre. Meɛna ulac akk d acu t-icerken akked cceṛ i yellan d le mal. Tfehmem-iyi-d? Tiseddarin-nni akk i d-yeqqaren belli Sidi Ṛebbi ittekka di cceṛ, lukan ad tnadiḍ mliḥ deg wawal-agi n cceṛ, ula d yiwet n tikkelt ur t-tettafeḍ s lmeɛna n le mal. Ula d yiwet n tikkelt. Ula d yiwet n tikkelt. Nekk wwiɣ-awen-d aṭas n tseddarin. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ulac akk d acu t-icerken ɣer temsalt-agi. Yelha. Ad nɛeddi tura. Waqila tesɛiḍ asteqsi. Ruḥ. Ala, mačči d asteqsi, meɛna ur qbileɣ ara d akken Sidi Ṛebbi, ula d le désastre-agi kanaɣ, ula d wagi, axaṭer segmi tebda txelqit, segmi yedneb Adam, Sidi Ṛebbi yenɛel ddunit, yerna Adam yefka-yas-tt i Cciṭan makken i yeǧǧa tanaya-ines. Ddunit tella deg ufus-nneɣ, meɛna d nekkni i s-tt-yefkan i Cciṭan s lebɣi-nneɣ. Ihi tiwaɣiyin tigmawiyin ur d-ttekkent ara sɣur Sidi Ṛebbi. Ttwaliɣ mačči d afus n Sidi Ṛebbi. Meɛna di tazwara kemm tenniḍ-d belli yenɛel ddunit. Ah, yenɛel ddunit ɣef ddemma n ddnub, meɛna mačči d netta i d-yerran ayagi deg-s. Ala, ad nuɣal ɣer laṣel-is tagi. Ɛni d netta i ineɛlen ddunit? Neɣ makken i yenɣa Kayin Habil? Acu d-qqarent Tira Iqedsen? Yettwanɛel wakal ɣef ddemma-k. Xaṭi, ula uqbel Kayin akked Habil. Xaṭi, di lweqt n Adem yenna-yas s leɛtab, s tidi n wenyir-ik ara teččeḍ aɣrum-ik. Yettwanɛel wakal ɣef ddemma-k, mačči d netta i ineɛlen akal. Sidi Ṛebbi ur inɛil ara akal. Ihi lqaɛa n ddunit tettwanɛel ɣef ddemma n wumi? Ɣef ddemma-w nekki. Ɣef ddemma-w. Rret mliḥ ddehn-nwen ɣer tekti-agi, axaṭer ack-itt amek i tt-id-issefhem Bulus di tebrat i wat Ṛuman. Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan ɣef tteswira-s d ttecbiha-s. Sidi Ṛebbi iselṭen, yefka-yas i umdan akken ad iselṭen ɣef txelqit, neɣ akka? Makken i s-yenna, ḥkem fell-as, xdem-itt, yerna ɛass-itt. Ḥkem fell-as, xdem-itt, yerna ɛass-itt. Yefka-yas ad iselṭen ɣef lqaɛa n ddunit akked txelqit, yerna yefka ismawen i yiɣersiwen merra, d netta i isemman i yiɣersiwen. Yella yesɛa tanaya ɣef iɣersiwen, yesɛa tanaya ɣef txelqit merra, axaṭer yettwaxleq-d ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Ihi Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan i wakken ad yeḥkem ɣef txelqit, ad tt-yexdem yerna ad tt-iḥrez akka. Nekk ttḍuɛuɣ Sidi Ṛebbi, taxelqit i yellan seddaw-aw d anwa ara tḍuɛ? Ay tḍuɛ nekk. Nekk ɛuṣaɣ Sidi Ṛebbi yerna ffɣeɣ si tnaya taṛebbanit. D acu ara s-yeḍrun i txelqit-nni yellan seddaw n lḥekm-iw? Ay tɛasi. Yerna ay teffeɣ afus. D abuneqqar akked inijel ara k-d-ittak. Yettwanɛel wakal ɣef ddemma-k. Kečč daɣen tettwanɛleḍ seg wakal. Win i yi-d-imlalen d acu ara yeḍrun? Ay ineɣ. Ihi, tanqiḍt-agi tesɛa azal mliḥ. Amur ameqqran n twaɣiyin tigmawiyin i yellan, abuneqqar akked inijel i yellan deg ugama, llan ɣef ddemma n uɛaṣi n wemdan i Sidi Ṛebbi. Tabrat i Yiṛumaniyen tessefhem-d tamsalt-agi, teqqar-d: taxelqit merra tettnazaɛ, tettenɛettab si lewjaɛ n tarrawt. Nettraǧu ad d-nban d arraw-is, ad ttucafɛent lǧettat-nneɣ. Yeɛni taxelqit s yiman-is, makken yecceḍ wemdan, tettwanɛel ɣef ddemma n wemdan, si ccer n wemdan. Ihi taxelqit s yiman-is tettraǧu abeggen n lɛaḍima n Sidi Ṛebbi i wakken ad tettwasellek si tkelwa n lefsad. Ass-agi d acu nxeddem di tfellaḥt? Acḥal n les hormones i d-nettmagar? Acḥal n les gaz akked les émissions thermiques i d-ixeddmen akkenni la couche d'ozone? Abeddel-agi n liḥala n tegnawt ad d-iḍerrun di lweqt-agi tura, tibuciḍanin i yettilin ta deffir ta i d-ikkaten deg unẓul asamar n Asya akked Marikan, ɣef ddemma n ubeddel n liḥala n tegnawt, d anwa i d ssebba-nsen? D nekkni. D nekkni. D nekkni. Rret mliḥ lbal-nwen ɣer temsalt-agi. Lameɛna Tira Iqedsen qqarent-d belli Sidi Ṛebbi yettɛemmid i wannect-agi. Yessexdam annect-agi. Axaṭer ayagi seddaw tnaya-ines i yella. Acḥal iberdan i d-iger Sidi Ṛebbi iman-is i wakken ad iseḥbes aḍu, neɣ akka? I wakken daɣen ad icerreg lebḥer. Dɣa yessexdam isuḍaf igmawiyen i wakken ad yexdem lebɣi-ines, yerna ad ibeggen lehhu-ines akked leḥmala-ines. Yessexdam daɣen tanekkra-agi n ugama ɣef wemdan i wakken ad t-iṛebbi, yerna ad t-id-issaki am uḥemmal n waman, am Sudum akked Gumur, neɣ akka? Ihi ayen akka iḍerrun, amur ameqqran seg-s, ssebba-s d nekkni, s ccer-nneɣ nenɛel taxelqit. Yerna taxelqit tɛuṣa amdan, axaṭer amdan iɛuṣa Sidi Ṛebbi. Tfehmem acu akka i d-qqareɣ? Yerna imi ur ssexdameɣ ara akal akken ilaq, ur yi-d-ittak ara s lxirat-is. Sidi Ṛebbi mi s-yenna ad yexdem akal, yenna-yas xdem-it 6 snin, meɛna aseggas wis 7, anef-as. Meɛna nekkni nxeddem-it iḍ d wass, ur t-nettaǧǧa ara maḍi. Ur t-nettaǧǧa ad yesteɛfu, ur nettaǧǧa aɣersiw ad yesteɛfu, ur nettaǧǧa ddunit ad testeɛfu, ur nesteɛfay ḥedd. Tfehmem acu i d-qqareɣ? Inagrawen n uɣedmisen n système économique ssexraben tadamsa. Nekkni anagraw-nneɣ mačči d asnefli, d asnerni, développement, meɛna d amsider, consommateur. Nekkni nessuder taxelqit, ur tt-nḥerrez ara. Ur tt-nettḥadar ara. Tfehmem acu i d-qqareɣ? Tfehmem acu i d-qqareɣ? Amur ameqqran n twaɣiyin i d-iḍerrun, ssebba-nsent d amennuɣ n wemdan akked wemdan, d umennuɣ n wemdan akked ugama. Lameɛna, Lameɛna, Sidi Ṛebbi issexdam ayagi i wakken ad s-d-iwerri i wemdan d acu-t zdat n tbuciḍaniyin. Marikan s tezmert-is akked ccan-is akk, d acu i txeddem zdat n tbuciḍaniyin? D tarewla. D acu ara texdem? D acu ara texdem zdat n waḍu i yetthubbun s 200 neɣ 350 kilumitren di ssaɛa? D acu ara texdem? Anwa i izemren ad ibedd zdat n tbuciḍant am tagi neɣ ad ibedd zdat n lmuja am tagi? Ihi amdan zdat n wayagi yettḥussu s ḍɛafa-ines akked uḥwaǧ i yuḥwaǧ Sidi Ṛebbi. Ur yelli ara d Ṛebbi am akken i yettɣili, yerna ur t-mazal ara d Ssid n txelqit am akken i yella yakan. Yesruḥ tanaya-nni imi iɛuṣa Sidi Ṛebbi. Ihi ccer-nni i yellan d ccer, Sidi Ṛebbi ur yettekkar akk deg-s, meɛna di twaɣit Sidi Ṛebbi yettili. Ihedder-d i talsa, yeqqar-as: "D wagi d ccer-nwen." Tella tebrat, yella lmeɛna, yella lmeqsud, yella uḍfar. Llant leḥwayeǧ Sidi Ṛebbi yebɣa ad tent-id-yini s ttawil n teswiɛin, aṭas n tikkal ur ittekki ara akk deg-sent, meɛna aṭas n tikkal nniḍen d netta i tent-ixeddmen, axaṭer mazal iselṭen ɣef tgelda n yemdanen. Yerna ayagi ur yesɛi ara tazrirt ɣef tlelli n umdan, meɛna d yiwen si leṣwat swayes i d-issalay tidet. Tfehmem lxilaf gar sin-agi? Meɛna ccer s lmeɛna n ccer, yeɛni le mal, yerna Sidi Ṛebbi d-ixelqen ccer akked ddnub, d netta i iɛemmden i Adem ad icceḍ akked leḥwayeǧ irkelli, ur ittekkar akk deg-s, ur t-teɛni ara temsalt. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tamsalt tis snat, d yiwet n tseddart i iweɛren mliḥ, mliḥ, mliḥ. Temgarad akked leḥmala n yimdanen merra. Tella deg Iṛumaniyen, ixef wis 9, tiseddarin si 11 alamma 13. Teqqar-d di ttnaṣfa yiwet n tenfalit tesɛa azal mliḥ, teqqar-d: "Ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu." Ɛni axaṭer Yeɛqub yella yettaɣ awal ma d Ɛisu diri-t? Ala, taseddart teqqar-d makken ur xdimen la lxir la ccer. Yerna nitni ur ɛad i d-lulen. Dɣa yessewɛer-aɣ-tt-id mliḥ. Iɣelq-aɣ-tt-id akk i wakken ur s-nettaf ara akk tifrat i temsalt-agi. Ad nsel i yimeddukal-nneɣ iwumi nefka asteqsi-agi i wakken ad nwali amek i s-d-ufan tifrat i tenfalit-agi. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Yelha, d Lɛahd Ajdid deg Iṛumaniyen ixef 9, yura makken ur xdimen la lxir la ccer, yeɛni Ɛisu akked Yeɛqub. Tira Iqedsen qqarent-d: "Ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu." D acu i yexdem yeɛni Ɛisu? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara acu i yexdem. Ɛla ḥsab n wayen i ttwaliɣ, Sidi Ṛebbi yexdem maḥyaf. D akken iḥemmel yiwen, wayeḍ xaṭi. Uqbel ad lalen, uqbel ad xedmen acemma. Acuɣer? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, lameɛna ɛla ḥsab n wamek fehmeɣ taseddart-agi, ur cukkeɣ ara d akken Sidi Ṛebbi, d Sidi Ṛebbi i yextaren ad d-yeffeɣ Ɛisu diri-t ma d Yeɛqub yelha. Lameɛna yeẓra d acu ara d-yeḍrun, yeẓra anwa deg-sen ara yelḥun ɛla ḥsab n lebɣi-ines, d wanwa ur ileḥḥun ara ɛla ḥsab n lebɣi-ines. Deg Iṛumaniyen yeqqar-d ɣef Yeɛqub d Ɛisu, makken ur xdimen la lxir la ccer, ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu. D acu i d ṛṛay-im? Ur sɛiɣ ara ṛṛay dagi. Ur ẓriɣ ara. Bla ccek, Sidi Ṛebbi yesɛa tiririt dagi, meɛna nekkini ur tt-ssineɣ ara. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-nwen kunwi. Lukan ad wen-d-fkeɣ asteqsi-agi kunwi, d acu ara d-terrem? Ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu, makken i llan ur xdimen la lxir wala ccer. Yeɛni ur icudd ara akk ɣer wayen i xedmen. Ahat ay d-tiniḍ Sidi Ṛebbi yeẓra, meɛna yenna-d mačči ɣef lxir neɣ ɣef ccer, la ɣef wayen i xedmen, la ɣef wayen ara xedmen. Tesɛiḍ tiririt? Izmer lḥal teɛǧeb-as lekyasa n Yeɛqub, lmeɛna-s yebɣa ad yawi lbaraka n umenzu, yerna ur yebɣi ara tibawezrit neɣ le négativisme n Ɛisu. Dagi d lxir akked ccer i xedmen. Ur icudd ara akk ɣer lxir neɣ ccer. Uqbel ayagi. Mačči ɣef lxir neɣ ɣef ccer. La ɣef wayen i xedmen, wala ɣef wayen ara xedmen. Anɛam? Imi di sin yid-sen mazal ur d-lulen ara. Imi mazal ur xdimen la lxir la ccer. Ihi, acuɣer ur d-neqqar ara d akken Sidi Ṛebbi ihedder-d ɣef yimal-nsen, ɣef uzekka-nsen? Dɣa Sidi Ṛebbi yextar d akken Yasuɛ ad d-yas si ccetla n Yeɛqub, mačči si ccetla n Ɛisu. Yenna-d: "Ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu." Ameslay-agi iḥemmel, yebɣa ad d-yini yextar, yeɛni yextar ccetla-ines, d akken Yasuɛ Lmasiḥ ad d-ilal si ccetla n Yeɛqub, mačči ansa nniḍen. Acuɣer? Yehwa-yas. Acu-tt tririt-agi? Tesɛiḍ tiririt? Nekk walaɣ di Tira Iqedsen d akken iḥemmel imaẓuẓen mačči imenza. Iḥemmel Dawed axaṭer d amecṭuḥ deg watmaten-is, daɣen iḥemmel Yusef axaṭer d amecṭuḥ deg watmaten-is. Ala. Yeɛni amaẓuẓ yesɛa tament. Iḥemmel amecṭuḥ. Tagi ur teqbil ara akk belli Sidi Ṛebbi yekreh. D acu-tt ihi tagi kerheɣ Ɛisu? Acḥal iberdan i d-nenna d akken Sidi Ṛebbi iḥemmel win ur nuklal ara. Yelha? Dɣa iḥemmel Yeɛqub axaṭer yuklal ara deg waṭas n leḥwayeǧ. Umbeɛd yessexṣar di tudert-is. Acuɣer ihi ara yekreh Ɛisu? Ẓriɣ ara. Acuɣer ara yekreh Ɛisu? Ala, ur ẓriɣ ara. Iḥemmel Yeɛqub. Acuɣer ara yekreh Ɛisu? Sɛiɣ ṛṛay ur ẓriɣ ara ma iṣeḥḥa neɣ ala, meɛna yezmer lḥal iḥemmel Yeɛqub kter n Ɛisu. Dɣa ayagi iban-d am wakken d lkeṛh. Yeɛni leḥmala-s i Yeɛqub tugar leḥmala-s i Ɛisu, meḥsub acḥal i tewweḍ leḥmala. Ma akken i neɣra timiḍ n Ṛebbi, nenna-d belli Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen merra s yiwet n leḥmala, iḥemmel-aɣ akk kif kif. Amek meḥsub iḥemmel yiwen kter n wayeḍ? Ɛni yeẓra d akken Yeɛqub ad yuɣal ad ittqeddim iseflawen yerna ad yidir i netta, ma d Ɛisu ad iffeɣ ɣer uneẓruf? Ala d Ɛisu i yellan ittqeddim-as iseflawen seg wayen akken i d-ittṣeggid, ma d Ɛisu yella deg uxxam isewway leɛdes. D Yeɛqub. Yeɛqub yettɣimi deg uxxam isewway leɛdes. Ur ẓriɣ ara. Iyyaw ihi ad nemcaraɛ, i d-yenna Umeɣlal. Nemsefham? Rret ddehn-nwen, ack-itt tseddart-agi. Sidi Ṛebbi la d-yeqqar a tarwa, sxedmet allaɣ-nwen. Axaṭer uqbel ad d-lalen warrac-nni, makken ur xdimen la lxir la cceṛ. D acu d-teqqar tseddart? Tiririt beddet attan deg tseddart-agi. Iwakken lmeqsud n Yillu ad d-iḍru akken yella lxetyar. Ad nuɣal ɣer tezrinin n wacu? N lxetyar. Ur nebni ara ɣef lefɛayel, lameɛna ɣef win i d-issawlen, inna-yas-d i Rbiḥa, amenzu ad yuɣal d akli n umecṭuḥ, akken yura, ḥemmleɣ Yeɛqub, kerheɣ Ɛisu. D asteqsi yesɛan azal mliḥ, a ɣ-iɛawen di tazwara n tririt-agi nneɣ. Illu d leḥmala, akka? Yeɛni yella win i yekreh? Yella win i yekreh? Di Lɛehd Aqdim, Dawed yura d akken Ameɣlal ikreh amcum. Akka i yella yefhem ɣef wayen yeɛnan Sidi Ṛebbi. Yenna-d Sidi Ṛebbi d imqeddes yerna yekreh cceṛ, ihi mebla ccek yekreh amcum. Di Lɛehd Ajdid, iseggem-d Lmasiḥ takti-agi. Yenna-d, nutni llan ur ifhimen ara mliḥ, ur ifhimen ara akken ilaq. Tura nekk usiɣ-d ad d-beggneɣ iman-iw. Illu d acu-t? D leḥmala. Yerna leḥmala i yimdanen merra. Leḥmala d akken ḥemmleɣ-k, mačči axaṭer d kečč, lameɛna ḥemmleɣ-k axaṭer nekk ḥemmleɣ-k. S leḥmala ur nesɛi ccuruṭ wala tilisa. Ihi nekni ass-agi di Lɛehd Ajdid nefhem d akken Sidi Ṛebbi werǧin ad yekreh yiwen ɣas d amcum, akka? Ɣas d amcum. Ihi, mebla ccek dagi, makken Bulus i ɣ-d-yenna lehdur-agi, yerna ɣ-ten-id-issefham, mi d-yenna kerheɣ Ɛisu, ur d-ihedder ara ɣef lkerh, yeɛni ur iḥemmel ara akk. Neɣ makken i d-yenna ḥemmleɣ Yeɛqub, ur d-ihedder ara ɣef leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi, d leḥmala, yerna Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit. Tfehmem-iyi-d? Dagi ad ihedder ɣef wayen nniḍen ur ncudd ara ɣer leḥmala akked lkerh akk. Ɣef wacu d-ihedder? Ilaq ad fehmeɣ ayagi seg usatal, dans le contexte. Yella yiwen n wedlis ackit n usefhem n Tira Iqedsen, yura-t Docteur Fahim Ɛaziz, isem-is Tussna n usefhem. Yeqqar-d belli asefhem d tussna, yesɛa imenzayen. Am usaḍuf aṛebbani, yesɛa imenzayen yura-ten-d wawal n Sidi Ṛebbi. Asefhem yesɛa imenzayen yura-ten-d wawal n Sidi Ṛebbi. Amek ara d-sfehmeɣ Tira Iqedsen? Yenna-d, qqaren leḥwayeǧ n ṛṛuḥ ɣer leḥwayeǧ n ṛṛuḥ. Iwakken ad fehmeɣ lmeɛna, ilaq ad qarneɣ lḥaǧa-nni ɣer temtilt-is, ad tt-qarneɣ ɣer leḥwayeǧ-nni n ṛṛuḥ nniḍen. Ur zmireɣ ara ad d-sfehmeɣ taṣeddart weḥd-s kan akkagi berra n usatal, neɣ le contexte-ines, neɣ di tafat n Tira Iqedsen, neɣ amek i fehmeɣ Sidi Ṛebbi. Akka, mi ara k-iniɣ nekk, ur ḥemmleɣ ara tteffaḥ. Ur d-teqqareḍ ara kečč diri-k, ilaq ad tḥemmleḍ kullec, neɣ ala? Nekk ad d-hedreɣ ɣef tteffaḥ, mačči ɣef yimdanen. Akka? Ihi ilaq ad fehmeɣ ɣef wacu d-ihedder, ma yella d-ihedder ɣef albaɛḍ, neɣ d-ihedder ɣef lḥaǧa. D acu iɣef i d-ihedder deg uḥric-agi? Deg uḥric-agi n tebrat i Yirumaniyen, ixef 9, Ihedder-d ɣef uɣawas n Sidi Ṛebbi i feddu n yemdanen. Ihedder-d ɣef ubrid aṛebbani i yesselḥay Sidi Ṛebbi i wakken ad yesnekmal aɣawas-is. Tecfam nenna-d, yiwen seg isuḍaf iṛebbaniyen n uɣawas n Sidi Ṛebbi i feddu n yemdanen, yella wanda i d-yeggar Sidi Ṛebbi iman-is di tudert n yemdanen, akka? Yella daɣen wanda i d-yeggar iman-is deg umezruy i wakken ad yexdem ayen yebɣa yerna ad yesdum tidet tban, yerna leɛnaya ad d-tettunefk i yal yiwen, ur tcudd ara akk ɣer tudert n yal yiwen, akka? Ɛni Sidi Ṛebbi yekreh Ɛisu? Ɛni Sidi Ṛebbi ur iburek ara Ɛisu neɣ iburek Yeɛqub kter n Ɛisu? Di Lɛahd Aqdim, di tektabt n laṣel n ddunit, tecfam akken i yerwel Yeɛqub ɣef gma-s, mbeɛd mi iɛedda aṭas n lweqt, yuɣal yesɛa aṭas n warraw-is, yesɛa aṭas n yezgaren akked lmal, mbeɛd yenna ad sseḥnineɣ ul n gma. Dɣa yebda yettceggiɛ-as tiresfin, mbeɛd mi akken i iruḥ ad yemlil akked Ɛisu, yenna-yas: "D acu-tent akk tresfin-agi?" Dɣa yenna-yas: "Yeɛni, akka, meḥsub akken ur treffuḍ ara fell-i. Akken i k-iburek Umeɣlal, iburek-iyi. Ɣur-k ad tɣileḍ belli Ameɣlal iburek-ik, nekki ur yi-iburek ara." Ad nwali acu yuran. Ɛisu yenna-yas: "Rebḥeɣ a gma, ur xuṣṣeɣ deg wacemma. Ayen i tesɛiḍ, eǧǧ-it i yiman-ik. Ur xuṣṣeɣ ara." Yeɛqub irra-yas: "Ala, a Sidi, ma yella dɣa ufiɣ lemzeyya ɣur-k, di leɛnaya-k, ma ur teqbileḍ tarzeft-agi sɣur-i, axaṭer mi walaɣ udem-ik, am akken d udem n Illu i walaɣ, yerna testreḥbeḍ yis-i. Qbel ihi di leɛnaya-k lxir-nni i k-n-ceggɛeɣ, axaṭer Illu iburek-iyi aṭas, ur yi-ixuṣṣ wacemma." Yeɛqub yettḥawad di Ɛisu armi yeqbel. Rret mliḥ lbal-nwen ɣer tidet-agi. Nekni nefhem si tseddart-agi d akken Sidi Ṛebbi iḥemmel Yeɛqub, dɣa iburek-it. Yekreh Ɛisu, dɣa inɛel-it. Ayagi ur iṣeḥḥa ara. Sidi Ṛebbi iburek Ɛisu am akken i iburek Yeɛqub. Yerna d aḥric-agi n tira i d-neɣra tura i ɣ-d-yennan tidet-agi. Ihi ɣef wacu d-ihedder dagi? Ur d-ihedder la ɣef Yeɛqub wala ɣef Ɛisu. Ɣef wacu d-ihedder ihi? Ihedder-d ɣef wayen yiwen deg-wen yenna-t-id zgelli-nni ɣef ccetla n Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yexdem aɣawas akken ad d-yas Lmasiḥ. Yexdem lemɛahda akked Abṛaham. Abṛaham yesɛa-d Isḥaq. Yextar ad d-yas Isḥaq. Isḥaq yesɛa-d sin. D acu d-yesɛa Isḥaq? Yesɛa-d sin. Yeɛqub akked Ɛisu. Ɛisu d amenzu, Yeɛqub yerna deffir-s. D akniwen, meɛna yiwen yezwar-d wayeḍ. Akka? Ɣef leḥsab n ccariɛa akked lɛahd n lweqt-nni, d anwa i yuklalen lbaraka? D amenzu. D anwa i yuklalen lḥeqq n umenzu n wexxam? D amenzu. D anwa i d amenzu? D Ɛisu. Dɣa yenna Sidi Ṛebbi, di tmuɣli n yimdanen ilaq ad d-aseɣ si Ɛisu. Akka? Ihi nekk ad d-aseɣ si Yeɛqub. Acuɣer? Axaṭer wagi yelha, wagi diri-t? Xaṭi, ma akken ur xdimen la lxir wala ccer. Axaṭer wagi d amaẓuẓ yerna nekk ḥemmleɣ imaẓuẓen? Ala. Axaṭer wagi yezzenz lḥeqq-is n umenzu n wexxam, wagi yuɣ-it fell-as, ikellex-it mi s-t-izzenz s uḍebsi n leɛdes? Xaṭi. Axaṭer wagi ikellex baba-s, dɣa iwakken ad t-ibarek yelsa alemsir n ikerri? Ala. Ihi acuɣer? Acuɣer d Yeɛqub mačči d Ɛisu? Axaṭer ur yuklal ara. Axaṭer ur yuklal ara. Axaṭer ur yuklal ara. Ad nuɣal ɣer tseddart. Teqqareḍ, i wakken lmeqsud n Yillu ad d-iḍru. A Sidi Ṛebbi, acuɣer i txedmeḍ akkagi? I wakken lmeqsud n Yillu ad d-iḍru. D akken leslak s leɛnaya mačči s wuklal. Mačči i win i yuklalen, meɛna i win ur nuklal ara ad d-tili leɛnaya n tudert. Lukan s wuklal, ihi s lefɛayel, tagi ihi mačči d leɛnaya. Lameɛna ayen bɣiɣ ad d-aseɣ ad t-xedmeɣ d leɛnaya n baṭel i win ur nuklal ara. Win ara iḥassen iman-is belli yuklal-itt, ur tt-id-ittaṭṭaf ara. Meɛna win ara iḥassen belli ur yuklal ara, d winna ara tt-id-iṭṭfen yerna ad ifreḥ yes. I wakken lmeqsud n Yillu ad d-iḍru. I wakken lmeqsud n Yillu ad d-iḍru. D akken ɣef leḥsab n leɛnaya-ines, mačči ɣef leḥsab n wuklal n yimdanen. Dagi Sidi Ṛebbi ur d-iqqar ara belli Yeɛqub yesɛa tudert n lebda, ma d Ɛisu ur ittwaqbal ara di tudert n lebda. Ala. Akken ara naf Yeɛqub deg igenwan, ara naf daɣen Ɛisu dinna. Ayagi ur icudd ara ɣer tudert-nsen tudmawant, wala ɣer lbaraka tangawit, wala ɣer lbaraka n ṛṛuḥ, meɛna tcudd ɣer yiwet n lḥaǧa, ansi ara d-yas Lmasiḥ. D anwa i yesɛan lḥeqq ad yextir aɣawas n leslak n yimdanen? D anwa i yesɛan lḥeqq? Ma akken i kem-d-steqsaɣ, nniɣ-am-d acuɣer, terriḍ-iyi-d, yehwa-yas. Tiririt-agi tṣeḥḥa, yehwa-yas, axaṭer d wagi d aɣawas-ines i nekni. D aɣawas-is ad t-yexdem akken i s-yehwa. Meɛna yenna-yaɣ-d acuɣer. Yenna-yaɣ-d i wakken ad d-yeḍru, mačči i win yuklalen, meɛna i win ur nuklal ara. Tfehmem tikti-agi? Si tazwara yebɣa ad d-yini a tarwa, ayen akka i bɣiɣ ad t-xedmeɣ i win ur nuklal ara. Tfehmem tikti-agi? Ansa i d-newwi tiririt-agi? Seg uḍris, i wakken lmeqsud n Yillu ad d-iḍru, ansi i d-newwi tikta-agi? S uqaran n leḥwayeǧ n ṛṛuḥ ɣer leḥwayeǧ n ṛṛuḥ. Lukan ad nessefhem tira iqedsen, dɣa tanqiḍt-agi tesɛa azal mliḥ, nekkni s imasiḥiyen ad nɣelleḍ mliḥ lukan ad nessefhem tira iqedsen s wudem aseklan, littéralement, axaṭer ur t-nefhem ara. Lmasiḥ yenna-d, lehdur-agi wen-d-nniɣ d ṛṛuḥ akk d tudert. D lmeɛna, mačči d awal aseklan. Yerna zemreɣ ad wen-d-awiɣ acḥal n yiḍrisen anda awal yesruḥu lmeɛna usrid, lameɛna ḥerzen lmeɛna udrig, implicite. Tfehmem acu d-qqareɣ? Nekk ttnadiɣ ɣef lmeɛna, ɣef tebrat. Ɣef wayagi, nekk mačči ḥala ameslay-agi i sɛiɣ di Lɛahd Ajdid akk. Ihi d lmuḥal ad yili yiwen n wawal dɣa ibeddel lefhama-inu ɣef Sidi Ṛebbi ɣer lǧiha n yimdanen. Tfehmem acu i d-qqareɣ? Ad nqaren leḥwayeǧ n ṛṛuḥ ɣer leḥwayeǧ n ṛṛuḥ, i wakken ad nizmir ad nefhem lmeqsud akked lmeɛna yellan deg-s. Tamsalt tis xemsa yerna d taneggarut, nebder-itt-id di tlemmast n iseqsiyen-nneɣ, nenna-d ad tt-neǧǧ i tikkelt nniḍen, ur cfiɣ ara d anwa seg-wen i tt-id-yefkan, d Ḥanan. Taṣeddart teqqar-d: Ameɣlal, Illu-ik, d Illu yettasmen, ttɛaqabeɣ dderya ɣef ddemma n ddnub i xedmen ibabaten, alamma d lǧil wis tlata d wis ṛebɛa i wid i yi-ikerhen. Yeɛni lejdud ad denben, dɣa Sidi Ṛebbi ad d-immekti ad ixelleṣ ɣef ddnubat-nni lǧil wis tlata d wis ṛebɛa beddat. Di tseddart nniḍen iɛawed-d tamsalt-agi: Ameɣlal ur ittɣawal ara ɣer zzɛaf, iččur d leḥnana, iɛeffu ddnub akked lbaṭel, yettɛaqab dderya ɣef ddemma n ddnubat n ibabaten alma d lǧil wis tlata d wis ṛebɛa. Ayagi lmeɛna-ines lǧil wis sin yella. Snat-agi n tseddarin sefhament-aɣ-d tiririt. Ibabaten ččan aẓberbur, tuɣmas n dderya-nsen tuɣen-tent. Teẓram d acu d aẓberbur? D acu d aẓberbur? D aḍil ur newwi ara. Akken ẓid mliḥ waḍil i yewwan, i semmum waḍil ur newwi ara. Ayagi yettbeggin-d belli amdan uqbel ad yerẓen, ad yili rẓag, meɛna mi ara yerẓen ad yuɣal d tament. Ɣef wayagi rǧu alamma treẓneḍ i wakken ad tiliḍ d tament, ha? Ihi ibabaten ččan aẓberbur, tuɣmas n dderya-nsen uɣen-tent. Yeɛni ibabaten xedmen-tt, dɣa dderya-nsen xellṣen-tt. Akka? D acu i d-yeqqar dagi? Yeqqar-d: Awal n Umeɣlal yettunefk-iyi-d, yenna-yi-d: D acu ken-yuɣen imi d-tettawim lemtel-agi di tmurt n Isṛayil? Acuɣer i d-tettawim lemtel-agi gar-awen? Mi teqqarem ibabaten ččan aẓberbur, tuɣmas n dderya-nsen uɣen-tent, acuɣer i d-teqqarem akkagi? Nekk ddreɣ, i d-yenna Ssid Ameɣlal, ur yettuɣal yiwen ad d-iɛiwed i lemtel-agi di Isṛayil. D acu-t wagi? Yeɛni yella wayagi di Tira Iqedsen? Ḥizqiyal 18:1-3. Irmiya 31:29-30. Deg ussan-nni ur ttuɣalen ara ad inin imawlan ččan aẓberbur, d tuɣmas n warraw-nsen i tent-yuɣen, lameɛna mkul yiwen ad immet ɣef ddnub-is. Kra n win ara yeččen aẓberbur, d tuɣmas-is ara tent-yaɣen. Icebbi Rebbi Tira Iqedsen rrant-d s iman-nsent, neɣ akka? Aḥric-agi yelha mliḥ, mliḥ, mliḥ. D yiwen seg yeḥricen i ifazen di Tira Iqedsen i ɣ-d-issefhamen amek i tga tudert. Nessefhem-d yakan ayagi, ad s-d-ɛawdeɣ. Deg wayen yeɛnan tanga neɣ lmadda, ibabaten ttḍurrun mliḥ dderya-nsen, ṣṣeḥ neɣ ala? Ababat asekran, ababat axeddaɛ, ababat i ibeɛden ɣef warraw-is, ababat iweɛren. Dderya ttxelliṣen-tt ɣlayet, d ṣṣeḥ? D ṣṣeḥ neɣ? Ibabaten ččan aẓberbur, tuɣmas n dderya-nsen tuɣen-tent. Ttɛaqabeɣ dderya ɣef ddemma n ddnub i xedmen ibabaten. Yeɛni ddnubat-nni i xeddmen ibabaten sɛan tazrirt ɣef dderya. Ayagi nwala-t-id deg usaḍuf, mi akken i d-nenna belli amdan d aɛeggal di tmetti, yettzerrir yerna yettwazrar di tmetti deg yettidir, akka? Ihi tagi d yiwen seg iferdisen n usaḍuf. Nitni ur ttefhimen ara akken ilaq, fehmen belli Sidi Ṛebbi ad iɛaqeb dderya deg wayen yeɛnan tuddba ɣef ddnubat n ibabaten. Terram-d s lexber s wannect-agi, kecmen-d si lǧiha n tanga, n lmadda akked tnefsit ɣer tudert n ṛṛuḥ akked ttrebga. Ihi Sidi Ṛebbi teṭṭalem, i nekk d acu xedmeɣ i wakken ad xellṣeɣ ssuma n lɣir-iw? Acuɣer ay tɛaqbeḍ? Netta ixdem-itt nekk, am teqsiṭ uderɣal-nni, anwa i idenben, d netta neɣ d imawlan-is, armi d-ilul d aderɣal, yenna-yasen ur idenib netta, ur deniben imawlan-is. Axaṭer nutni fehmen belli Sidi Ṛebbi yettɛaqab dderya ɣef ddemma n ddnubat n ibabaten, ɣas akken d Ḥizqiyal akked Irmiya, yenna-yasen ur d-qqaret ara lemtel-agi, axaṭer ur tefhimem ara akken ilaq. Ihi, ur ttɛawadet ara ad t-id-tinim. Acuɣer ur tettɛawadem ara ad t-id-tinim? Axaṭer tarwiḥt ara idenben ad temmet. Ihi lexlaṣ n ddnub d lmut, wagi d asaḍuf n tuddba, akka? Ur yesɛi ara akk assaɣ akked tseddart-agi. Taseddart-agi thedder-d ɣef tezrirt i sɛan ibabaten ɣef dderya-nsen deg wayen yeɛnan tanga neɣ lmadda akked tikli. Mačči d dderya ara ixellṣen ssuma n ddnub n ibabaten. Dɣa yenna, ad d-sfehmeɣ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tarwiḥt ara idenben, ad temmet. Ulac win ara ixellṣen ddnub n wayeḍ. Kkes tikti-agi ur tefhimem ara akken ilaq. D acu ur nefhim ara akken ilaq? Nefhem-it deg wayen yellan di ṛṛuḥ. Ihi deg wacu? Deg wayen yellan d tanga. Deg wayen yellan d lmadda kan. Deg usaka n ḥellu n terwiḥt ad nwali ayagi s ttfaṣil d ttedqiq. Dɣa ad nwali amek i ttezriren fell-aɣ ddnubat n ibabaten. Meɛna nekk d amasi. Axaṭer nekk tettunefk-iyi-d tegnit i ḥellu, meɛna ur tt-ḍfireɣ ara. Tegnit ad semḥeɣ, meɛna ur semmḥeɣ ara. Tettunefk-iyi tegnit ad seggmeɣ tazrirt-agi u ad tt-rreɣ d tazrirt yelhan. Dɣa d nekk ara yesɛun tazrirt fell-asen akked wiyaḍ s wayen yelhan, meɛna nekk sellmeɣ iman-iw i tezrirt-nni n diri i d-yellan ɣef tudert-iw. Seg win itetten itteffeɣ-d wayen yettmaččan, seg win iweɛren iffeɣ-d wayen ẓiḍen. Meɛna ay iɛaqeb ɣef ddnubat n imawlan-iw, ur d-qqaret ara lemtel-agi. Ur ttɛawadet ara ad d-tbedrem taqsiṭ-agi. Ihi tella tezrirt, ih tella, meɛna mačči d tinna akken ad xellṣeɣ ssuma n ddnubat-nsen, axaṭer werǧin Sidi Ṛebbi ad yexdem akkagi. Meɛna tella tezrirt. Kenwi ur tefhimem ara akken ilaq. Ihi ur s-d-ttɛawadet ara i temsalt-agi n wayar-awen, almi d asmi ara tfehmem akken ilaq. Ur tt-id-qqaret ara n wayar-awen. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tfehmem lmeɛna-agi tura? Lukan ad nessers rebɛa-agi n tseddarin ta zdat n ta, ad d-nerr s lexber belli tella tririt n tidet. Awal n Sidi Ṛebbi iseggem lmeɛna-nni neɣ ayen akken yettwafehmen, iɛawed-d taseddart-agi s wudem nniḍen, i wakken ad iseggem amek akkenni i fehmen lɣaci tanfalit-nni tamezwarut i yettwaketben di Tuffɣa akked Uneẓruf, di Ḥizqiyal akked Irmiya, iseggem-d lmefhum-nni neɣ lmeɛna-nni aqdim i yuɣalen ur iṣeḥḥa ara deg umezruy. Tfehmem d acu akka i d-qqareɣ? Imsefliden-nneɣ ɛzizen, ad wen-iniɣ tanemmirt ɣef tili-nwen yid-neɣ, ɣef uttekki-nwen akked usqerdec-nwen zeddigen, i wakken ad tissinem tidet akked umeslay n lɛuqal, am akkenni i d-issawal Sidi Ṛebbi. Yyaw ihi ad nemcaraɛ, i d-inna Umeɣlal. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, si leɛḍil ad nemlil, Sidi Ṛebbi ad yili yid-wen. Amin. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Amseflid-nneɣ ɛzizen, ɣer taggara ad k-id-necdeɣ i wakken ad tiliḍ d anelmad deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yerna ad k-fkeɣ afud i wakken ad tdumeḍ, yerna ad teṭṭfeḍ deg uɣerbaz-agi iɣef ttẓallaɣ ad k-yili d tafat d ubeggen deg umecwar-ik akked Yasuɛ. Ɣef wayagi ad k-fkeɣ afud i wakken ad ɣ-d-taruḍ ɣer lsit-nneɣ n l'internet, ad txedmeḍ ikayaden yellan, u ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik neɣ ayen ur tefhimeḍ ara. Ẓriɣ belli aɣerbaz-agi yeskar-d aṭas n yisteqsiyen d leḥwayeǧ i k-yellan d tijdidin. Nebɣa nbedd ɣer tama-k, yerna ad k-nefk afud i wakken ad s-tefkeḍ ul-ik merra i Sidi Ṛebbi. Amin.